Kejam dah. Parfum aku. 2 juta. Oh, aku pakai yang 4 juta. 4 juta. Parfum aku 7,5 juta, es. 10 juta parfum aku. Oh, mahal galo. Bok aku ini, oi. Ubi kayu sekilo cuma 7.000. Habisnyo. Oi, kamu ni makan boleh basing, kentut jangan basing-basing. Budak ni pulo nak pamer-pamer parfum. Oh, kamu ribut masalah parfum. Ado di Istana Parfum, Palembang Icon. Murah dan original. Eh, belum kakak. Melok. Nah, di sini kalau nak nyari parfum, Istana Parfum, harga grosir, jual eceran. Wow. Coba lah lihat lah. Apa, Kak? Biar kau tidak mambu kabel mutung lagi. Lagi lah.